Next generation GST reform haidana Honorable Prime Minister na Ngarangdagi Chatnaba Bharat Sinba Thungna Chatnaba Haugraba adugumba reform adugi matangda khajitang koigi yamna pak chawgre adubu khajitang koigi maru oiba points singbo kitang highlight tawjaraga miyamda maruina manipurgi miyamda koigi masigi reform sida kari kanaba piba aduga kari masina ikoda khanjinbada kanaba haibana singbugi matang kitang tentang na thamjage ikoina haiba GST gi anoba reform am laibasi ko GST council na amalai madugi akogi yamna kogi mamangda madugi meeting ama sitting amada akogi masigi warep silauraga haiba reform silakani reform sida akoina uriba ahong basi kaino hai matamda hanege dugumba kano si GST council sta leramasi kogi yamna ariba amasung complex oiba adugumba akogi magi 4 tier system ama ko GST se lerami slab mari lerami haibadi 5% GST aduga 12% adi 18% amadi 28% anu spana slab mari lerambasi handaki Ngarangdagi Chatnaba Houkhiba adugumba ko GST study anuba reform study masi mari stagi 2 tier structure oina ko gi semdoga only 5% and 18% si masi khattama ko gi Chatnabagi adugumba 60 mama ko Ngarangdagi Bharat Sinba Thungna Chatnaba Haugre aduna sigi reform si Honorable Prime Minister na ko gi lauthokpi bada ngarang si ko gi Navaratri adugumba ko gi LEIRAMBI ma Durgana ko gi malemda umakpa adugumba ahanba numisidagi Bharat haibadi ngarang September ke tarik 22 2025 ki masidagi anoba GST gi reform asi Chatnaba hauragani haidana Bharat ke dugumba ko gi Honorable Prime Minister na ko gi lauthokpi gi bani aduna kitang ko gi masigi reform sida kona thagasani si Honorable Prime Minister amasung ko gi Honorable Finance Minister Srimati Nirmala Sitharaman si thagasari maramdi masida ko gi Finance Minister su yam phajana thambi sumaina ko gi GST gi slab mari leramba sidagi ani da handaba haibasi ko gi dugumba ko gi laiba Diwali amasung atei ko gi festival mayam ama thang lakpa mayam sigi adugumba gift amani nation da piba adugumba gift amani haidana ko gi Finance Minister su lauthokpi aduga masigi kanabasna Bharat ke dugumba ko gi mi chamaga nifu crore leiba adugumba 140 crore Indian sida kana handani maruina ko gi middle class family single laiba adi farmers sing lawmi sing adagi ko MSME gi sector da laiba sing amasu ko gi common peoples maruina masta kana ba pigani haibasi honorable ko Finance Minister na yamna phajana thambigi wafam ni adagi ko gi reform sida akoina chawlana yengba matam sida masina akoigi tongan ba potlam item haiba tare chahunga humdra manga 375 item sida akoigi reform sina magi leiramba mamansi slab singsi matungina akoigi cost singsi handharapa maruina karam hiramda handagi hai matamda akoigi automobile ge ba potlam sing adigi electronics item akoigi electric ge ba dum pose myama aduda handai aduga ahum subadana akoi hida langthak aduga akoi medical ge adugumba akoi ge item singa haiba akoi ge polam sahum ka humdra mangasi maruin haiba hiram ahum sida handabani aduna tang aina yam elaborate togedra ko sum makhata na haijani basi haiba akoi ge tax handaba haibase sumaina koi tax handaba haibasi akoi ge Sri Narendra Modi na lusingiba adugumba akoi center laiba Bharat ke sugumba sarkar se basi koi pro people loiba miyam gi damuta khanba aduga people centric oiba miyam da hena koi gi yaifana ba dugumba khanba sarkar amani haibase koi masimasu haiba koi slab handarak pasida masimasu yam phajaba dugumba khudam amani aduna koi Honorable Prime Minister na makhata na koi nation da magin handi address to bi basi hojikti akoigi leiramiba ariba slab mari stagi anida handharabanina akoina hojik tawgadabasi karino haiba matamda
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯄꯣꯠ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯁꯥꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯦꯔꯝꯁꯤ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯍꯦꯛ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯁꯥꯖꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯩ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯚꯥꯔꯠꯁꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯊꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯁꯥꯖꯕ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯣꯟꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯗꯦꯁꯤ ꯃꯨꯞꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯚꯥꯔꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯠꯃꯥ ꯅꯤꯔꯚꯔ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯦꯜꯐ ꯔꯤꯂꯥꯌꯟꯁ ꯚꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯐ ꯔꯤꯂꯥꯌꯟꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ 2047ꯁꯤꯗ ꯚꯥꯔꯠꯁꯦ ꯕꯤꯛꯁꯤꯠ ꯚꯥꯔꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯦꯕꯂꯞ ꯚꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯇꯥꯡꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ खितंग मियामदा अखोगी नहानगी पोलम चेरम मयाम अमदा अखोई जीएसटी की स्लैब हंधगिबा खोटगिबा मयाम से मतान खितंग इलाबोरेटली खितंग थमजनिंगी मदुदी अखोगी नुक्तिगी अखोगी हाउस होल्डर अखोइना युम खुदिमक्ता सिन्नारिबा पोलम चेरम मयाम सिदा करम करम पोलमदा अखोगी जीएसटी सिंजे अखोगी करम बदना जीरो ओइगरे करम बदना कयाम हंधगरे हाबदु खितंग मदाइदुदे खितंग थमजगे इहाल हनबदा अखोगी जीएसटी फ्री ओइबा आइटम्स जीएसटी से पूरा फ्री होग्रबा हाना 5% लेरंबदो 0% दा हंधग्रबा अदुगुंबा पोलम सिंग हारगदी अखोगी अखोगी कई हानि संगोम की पोथोक सिंग अखोई पनीर गुंबा अदि कट अदि कोई पिज्जा ब्रेड यामग्रे आई खरदंग सुम पंजरगे सुगुंबगी पोलम सिंग सिमा अखोई पूरा जीएसटी फ्री होरे अदगी अखोगी स्टेशनरी की आइटम कोई अंगांग सिंग लाइक तंबा अखोइना कनो तबो बोय कलम पेंसिल अदगी अखोगी एक्सरसाइज बुक अदगी अखोगी नोटबुक अदगी साइंस की दुगुंबा कोई लैबोरेटरी बुक लाइबा मयाम से हाना अखोई वैसे 12% जीएसटी ओरंबा 0% ओरे हाइबदी जीएसटी फ्री होइग्रे अदगी अखोगी चाना थंगनबदा मरोइना भारत सिदी अखोगी अयामना अखोगी तन चाबा अदगी पराठा सिगुंबा मयाम अमा अखोगी चाबा लमनिना एनी अखोगी इंडियन ब्रेड एनी मागी मागी तोगान ममिंग कौजरगसु मसे मसी लोइनमक्सु हाना 18% जीएसटी लेरमी अदौजिदि 0% ओइग्रे हाइबदि फ्री जीएसटी ओइग्रे हाइजबनी अदुना सुमाना सुम तौबसदा मयाम अमा अखोगी ग्रोसरी की आइटम्स मरोइना अखोगी दुकान दा हवाई चेवाई चाना थंगबा योनबा अदुगुंबा दुकान सिंसु अखोगी अदुगुंबा आइटम्स सिंसे कमाइ तौगे हाइजबा मतमदा हाना 12% ओरमी अदो हौजिती मसी अखोगी हंधरगा 5% दा अखोगी दुमाना एनी ग्रोसरी आइटम सिंसे दुमाना कोई फंगगनी अदगी आइटम दी यामे 12% दा लेरंबा पोट मयाम अमा 5% दा हंधबा अमसु यावरी मसिना कई करिनो हाबा मतमदा अखोगी ट्रैक्टर की टायर गुंबा अदि कंडेंस मिल्क अदगी बैंडेज तौनबा अदगो ड्रेसिंग अखोगी सोपन दा तौबसिंग अदगी बाइसाइकिल ट्राइसाइकिल बटर अदगी अखोगी घी अदि ऑयल कैंडल सुमाना तौ पोट मयाम अमा यामे अदगी मरुओइना अखोगी कनुगुंबा अखोगी करेक्टिव स्पेक्टेकल्स हादि अखोगी नुंगाइतबा अनो सिना चिंगबा मयाम सि हाना 12% लौरमी अदुबु अनौबा जीएसटी की रिफॉर्म से लापदैदि अखोई 5% दा हंधग्रे अदगी सुम लापसदा अखोगी हेयर ऑयल्स अखोइना तैनरिबा कोकी थाव अदगी शैम्पू टूथपेस्ट सोप अदगी बेकरी की आइटम सिंग यामे सिसु होरेन अकुपदो पिजगे अदगी अखोगी कनो सिंग कॉफी की दुगुमा एनी मागी एक्सट्रैक्ट ओइबा फॉर्म सिंग मयाम अमा लैग्रे अदगी अखोगी कनुगुंबा अखोगी पाउडर अखोगी इसादा बॉडी पाउडर ओबा याई फेस पाउडर ओबा याई सिगुमा मयाम सिसु हाना 18% लवमी अदो हौजिती 5% दा अदु डिक्रीज तौग्रे अदगी मसिदा अमुक यामना अखोगी नुंगाइबम खंगना अखोगी मरुओइना
middle class the labor citizens na magi mayum effort to tawjaning ba adubu magi labor sen thung phibam duna tawbadi ngamda polam khara lay hingbada hoji matam da yam di changa ba madudi kaino hai matam da khoi fridge refrigerator adagi any khoi television sing adagi AC hoji manipur da su sabai changsi awange ayam yum da AC sinare sigum AC adagi khoi washing machine adi sigumba adagi khoi aino sai ju hajaba khoi three wheelers vehicles sing adagi khoi petrol car adagi hybrid aduga tawboda di masita kitang kupna high petrol car se karamba car no hybrid sai matam da magi engine capacity se not exceeding 1200 cc wala 1200 cc dagi di hendaba aduga magi length tu su 4000 mm dagi hendaba adugumba petrol car adu hybrid car singsi yame 40 adagi diesel car da su magi engine capacity se khoi gi 1500 cc dagi hendaba adagi magi sangba haiba tar si 4000 mm dagi hendaba khoi gi diesel car sing adagi motorcycle yauri sina singba mayam si hana adagi maruna khoi gi yum kai saba da yam changi ba khoi gi cement khoi gi koina bilamati hare khanaba yum am saba da dum changba aduga maman di yang wangba sigumba pot mayam si hana di khoi gi 28% magi GST su oram basi handaki Ngarangdagi Chatnaba horiba khoi gi GST reforms study masi khoi 18% da handara kre sam habada pura 10% khoi gi handara kre magi kano lobase aduna haje ningi badi masi kari gi damakta khoi gi honorable prime minister amasu finance minister na sigumba GST gi reform se pore ibno hare gadi khoi gi jati sigi laibak ski magi growth rate sida khoi gi chauba ahong mama porna bi pandam da properly madudi kamaino hai matamda khoi gi pot sing da lomi ba tax sing mase khoi na lower ta hora hadi handhara ba adu gi kai to ham da more spending hena pot si maman si handhara ga di mi se hena pot laini tang dra ban mana laiba du mamani more spending tawre pot si hena laini nge adu more spending taw ga di ka dore higher demand and production la hadi pot si demand si yamna mina pot si laina ba honara ga di ka dore magi puthona ba demand si wang khale adigi production wang khale adi production si wang khala ga di ka dore magi saigi pot to puthona honang to mi mayam ma ko job mayam create taw ya more job la thabak adi pot mayam puthona honang to mi mayam sange job thabak mayam pire adigi job mayam ma la ga di ka dore magi wider tax base na magi tax lobagi kano si ko gi wider range si yenga ko gi amada pulak loksan badon to macha ri yenga ko sandoro pe gi dumba tax khulo ma lani adu maina wider tax base mu laga di ka do ga da sagi mu mako ki ko na foundation for even ko lower tax sagi tax lawla ka support ya ma bani la lawla ka su maming de gi na kha ka sum handar ga law ka habigi adu gi wakhalon du da puthokki ba du reform amani aduna oski reforms da hanjan kitang di point se hanjale adu basi su haijen ni maram di kaino da sigi GST reforms na strengthen tawdu si kaino hai matam da ekoi gi shopkeeper amaga dukandar amaga customer amaga natraga ekoi gi trader lalolitik tawu mi amaga ekoi gi citizen koi nagarik amaga sigi marak ta lei ba ekoi gi kari haiba tari ekoi gi mari se masi mari se hen strengthen tawna haibadi mari se hen chesala na hojiti po leiba mi duga po yol mi duga mamal tang bagi natga tax na lobi khanaba khonaba sigo mayam ma de thajana da mayam leiba do hojiti samla transparency aduga khoi hena leiba mi ga yoliba mi ga na khoi mari se hena phagat kani habigi dugumba khoi reform sina chauna piga do kana bas masini aduna sum lakcharabada loisan jarapada khoi keno si khoi handaki puthoiba khoi keno si GST gi khoi magi anover reform se masina hara sida leiba tongan ba khoi business to hai batare tongan ba mai lalo itik to ba mayam madu yam yangre madu tawjiri ba mayam sigi 85% masi adu including khoi ngasai aina makok to haijaba MSME sector da leiba mayam se
मसीना हंदकी अनौब रिफॉर्म से GST की अनौब रिफॉर्म से मसी मखोई पुनमंगना अखोगी करी हाइबा तारे सैटिस्फाई होइबा दुगुंबा अनौब रिफॉर्म अमनी हाइबा से अखोगी सर्वे रिपोर्ट नसु पीरे मसी हाइबदी ललोलितिक तौरिबा मयाम सिना मखोइदा मांगजाबा मखोगी कारबारदुदा हाइबा अनौब रिफॉर्म सिना अखोगी अमांग पीबदु लेते हेन अखोइदा मदुना खुदोंग चाबा पीरनी हाइबसे 85% ऑफ द कोई बिजनेस कम्युनिटी द लेबा सिंजना मसीमा याबिरे अदुना मसीना ताकदी करियो हाइबा मतमदा भारत सी कोई इंडिया सी यामना थुबा मतम बनुंदा कोई पृथ्वी के दुगुम थार इकोनॉमी दा कोई लाखबगी कोई मंगलांदो मधु यामना नकना लेरे हाइबा अदुना करमाइना मसी कोई ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर और ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर लबसी खनबग हाइ मतमदा मसी अनौब रिफॉर्म से तौरगा मसागी अखोगी ट्रेडर अमसुंग कंज्यूमर ओइगदुसे अखोगी पोट कारबार तौरिबा अमसुंग पोट लेगदोरिबा अनिसिगे मरक्ता यामना नुक्सिनबा अदुगुंबा खुद सामनरगा चलगा अखोगी अनौबा अखोना खंजरिबा भारत से अहुम सुबा इकोनॉमी दा पुखलंगनबगे दुगुंबा मागी लंबी दुदा यामना अखोगी मसीगी अनौब रिफॉर्म सिना अखोगी याम हिस्टोरिक ओइबा दुगुंबा अखोगी करी हाइनी स्टेप अमा नत्रगा अदुगुंबा लंबी अमा पीगनी हाइबसे अखोगी अनौब रिफॉर्म्सना अखोइदा ताई अदुना इ लोसंजरपदा अखोगी भारत के दुगुंबा अखोगी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी अमसुंग फाइनेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारामन से भारत की अखोगी लैरिबा नागरिक पुनमंगना अनौबा कोई नेक्स्ट जनरेशन अखोगी GST रिफॉर्म से मसीगिदमक्ता मखोई अनिसिबु थागतफम थोई हाइबसे आइगी मागिदेगी मयामदा हाइजरी करिगिनो हाइबा मतमदा हाइरिबा रिफॉर्म से मसी अखोनी येंबा मतमदा भारत सी अदुगुंबा पृथ्वी का अहुम सुबा इकोनॉमी दा लाकनाबा अदुगा 2047 दा भारत से अदुगुंबा डेवलप भारत अमा विकसित भारत अमा ओइनबगी अदुगुंबा मंगलांदो मदु पोरगना भोनबदा हाइरिबा अखोगी बिसिंबा सिंगसिना लौरिबा खोंथांग से अखोई खुदिंगमक्की सुनी अदुगा भारतवासी खुदिंगमक्की सुनी अना सिगुंबा यामना माइलस्टोन ओइबा याम हिस्टोरिक ओइबा अखोगी सिगुंबा अखोगी GST रिफॉर्म से मसीगी धमक्ता आई इसागी माइगैदगिसु अदुगा कोई पार्टी की माइगैदगिसु अदुगा नागरिक पुनमक्की भारत की अखोगी सिटीजन पुनमक्की माइगैदगिसु कोई ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑनरेबल होम मिनिस्टर खुदिंगमंगना हागतम थोई हाइबा